Айтарти Пинерпи, Кушарти Лисук, Хура ҫӑкӑрти Селиме, Хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗри Улине, Нарспи тата ытти чылай рольпе, хӑйнеевӗрлӗхӗпе вӑл нумай куракана театра илӗртнӗ. Спектакльсем хыҫҫӑн халӑх тӑвӑлӑн ал ҫупнине ҫакна яр уҫҫӑн ҫирӗплетет. Сӑмах Нина Ильинична Григорьева пирки пырать. Раҫҫей тата Чӑваш халӑх артистки 75 ҫул тултарнӑ май Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче унӑн пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Нина Григорьева 1938 ҫулхи раштавӑн ҫиччӗмӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Чиричкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр институтне вӗренсе пӗтерсен Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш драма театрӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Вун-вун роле вылянӑ Нина Григорьевӑн пултарулӑхӗ иксӗлми тейӗн. Пирвайхи хут пысӑк сцена ҫине Ромео и Джульетта спектакльти Джульетта сӑнарӗпе тухнӑскер паян та куракан чунне тыткӑна илмелле, ӑна шухӑша ямалла вылять. Нарспи сӑнарне те Нина Ильиничнӑна шанса панӑ. Апла-тӑк режиссер актрисӑра та чӑн-чӑн Нарспие курнӑ. Нарспи чӑваш театрӗнче нумай хутчен вылянӑ. Ку сцена ҫинче те, кивӗ театр сцени ҫинче те. Вунна яхӑн Нарспи вылянӑ. Эп шутлатӑп, ҫапах та эп театрта 52 ҫул, сан пекех. Историне те лайӑх пӗлет. Хальлӗхе эсӗ пӗртен-пӗр Нарспи. Чӑннипе. Эсӗ хӑвӑн пултарулӑхупа, халӑх юратнипе, хамӑрӑн халӑха юратнипе, вылянӑ сӑнарусемпе чӑваш театрӗн историне пӗр сӑнарпа мар, ну, пӗр вунӑ сӑнарпа кӗрсе юлатӑн. Ку вӑл, паллах ӗнтӗ, саншӑн, хӑвшӑн пысӑк чыс, театршӑн та ҫав тери пысӑк чыс, хисеп. Саламлакансем хушшинче культура ӗҫченӗсем, кӳршӗ регионсенчи тата хамӑр патри театр ӗҫченӗсем, юлташӗсем, унӑн пултарулӑхне чунтан кӑмӑллакансем пулчӗҫ. Чӑннипех те сирӗн ятӑрпа Чӑваш Республикин театр искусстви чӑннипех те мухтанать. Эсир ӑна аталантарас тенӗ тунӑ ӗҫсем вӗсем питӗ сулмаклӑ, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа эп мӗн каласшӑн? Марина Калягина сӑмахӗсене каласа куҫсем пӗр ӗмӗрте ҫуннишӗн тав. Эсир пуррипе эпир мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Нумай-нумай ҫулсем пире хӑвӑрӑн пултарулӑхӑрпа тата савӑнтарса, хумхантарса чӗрене тыткӑна илсе пурӑнма вӑй-хӑват сунатпӑр. Чӑваш театрӗн аталанӑвӗн историне ӗмӗрлӗхе кӗрсе юлнӑ паха сӑнар нумай калӑпланӑ Нина Григорьева пире тата та нумай ҫул сцена ҫинче савӑнтарасса иккӗленместпӗр те. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Указӗпе чӑваш наци культурипе искусствин аталанӑвӗнчи ӳсӗмсемшӗн тата пысӑк ӑсталӑх кӑтартнӑшӑн Чӑваш Республикин умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа наградӑланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.